Movimentu transporte públiku, hanesan mikrolet inklui táksi iha kapitál Dili, menus liu kompara ho tempu normál. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post kinta-feira ne'e, iha terrenu, liuliu movimentu mikrolet 05, 6 no 07 ladún barak. Maibé pelu kontráriu, atividade negósiu liuliu iha loja, no mós transporte sira hahú reativa hafoin selebra loron Natál. Hanesan iha loja Bonita Bairru Pité, dadeer-saan de'it, kompradór sira hahú nakonu iha loja laran, hodi kompra sira-nia nesesidade sira. Nune'e mós ekipa limpeza sidade Dili komesa hikas sira-nia servisu hamoos fo'er sira iha espasu públiku, liuliu iha estrada públiku sira. No jornalista koko atu dada lia ho traballadór sira hahú tama servisu ne'e, maibé la konsege tanba sira okupadu hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.